Экологи енӗпе Чӑваш Республикинче ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри – Атӑла сыватасси. Унпа килӗшӳллӗн Вӑрнарта каяш шывӗсене уҫласа тасатакан ҫӗнӗ станци хута каймалла. Вӑрнарти кивӗ канализаци тытӑмне хускатмаҫҫӗ, пӗтӗмпех ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Тасатакан сооруженисене хӑпартма кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пуҫланӑ. Халӗ строительсем пысӑк шӑтӑк чавса бетон никӗссем хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӗсем ҫине шыва микробсенчен тасатмалли пысӑк пичкесем лартмалла. Вӑрнарти канализаци пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 10 123 метр. Поселокӑн ик енӗпе полипропиленран тунӑ ҫирӗп пӑрӑхсем вырнаҫтарса каяшсене уҫласа тасатакан станципе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кӑнтӑрпа ҫурҫӗр енчи пӑрӑхӗсем, вӗсене сразу прокладывать туса пыратпӑр. Ҫӗрсене чавмасӑр, тытмасӑр, мӗнле вырӑнта выртнӑ ҫӗр ҫавӑн пекех выртсах пырать вӑл. Ӑна разрушать тумастпӑр. Кӑнтӑр енчен 2400 метр, ҫурҫӗр енчен 5500 метр хунӑ. Строительство валли пурӗ 400 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе Ҫӗрпӳри 8-мӗш ПМК пӗрлешӳ тӑвать. Объектра пурӗ 50 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 40-шӗ Вӑрнар районӗнчен. Вӑрнар районӗ валли ку очистной сооруженисем питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр, потому что и халӑх валли, и ҫут ҫанталӑк валли питӗ лайӑх, таса, тирпейлӗ малашлӑх валли кирлӗ тесе шутлатӑп эп ӑна. Укҫа-тенкӗ енчен подрядчик обижать тумасть, йӗркеллӗ, аккуратно, вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫ укҫисене тӳлесе тӑрать. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Малтанхи очистнойсем веҫех, тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ, таса мар япаласем веҫех юхан шыва юхаҫҫӗ. Юхан шыва юхаҫҫӗ, еще таса мар сывлӑша мӗнсем кӑлараҫҫӗ, таса мар шӑршлӑ япаласем. Ҫав енчен ҫакна туни питӗ лайӑх тесе шутлап эпӗ. Вӑрнарта халӗ 10 000 ҫын пурӑнать. Предприятисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсемсӗр пуҫне 1300 яхӑн уйрӑм хуҫалӑх. Каяш шывӗсен пӑрӑхӗсемпе пурте усӑ курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ станцие вара кивви ҫумӗнчех тӑваҫҫӗ. Тасатмалли хатӗрсем кивелсе ҫитнӗ пирки пухӑнакан каяшсем юхан шыва варланӑ. Ҫӗклекен, тасатакан хатӗрсем талӑкне 1800 кубометр каяша тирпейлеме пултарӗҫ. Планпа ӗҫе 2020 ҫулта раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Кивӗ станци вара поселокран юхса килекен ҫумӑр шывӗсене йышӑнӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев.